Hello, beautifuls. Welcome back to Mana Reads. We have still continue on with my special guests here. So if you see more people today, it's because we have also author Jamie, wanting to join in today on the fun. So she's going to be here as well. I might ask her a question or two. I don't know. Might keep her on her toes. But we have Boat and Kenji here, and they're going to introduce themselves and let you know where you can follow them. Go ahead, Kenji. Okay, my name is Kenji. My real name is Shivarucha Pungtawit. In the series, I'm payroll as my. You can follow me on Instagram _HP Kenji. Thank you. How about Twitter? Twitter HP Kenji _ ครับ ครับก็ตัวนี้นะครับชื่อโบ๊ทครับใน My Secret Love The ก็กดเป็นทีมแล้วก็สามารถติดตามโบ๊ทได้ทางขอโทษนะครับสามารถติดตามโบ๊ทได้ทางทั้ง Twitter Instagram แล้วก็ TikTok นะครับ YONG_YUT ครับแล้วก็ Facebook นะครับ YONGYUT เว้นวรรค TEAMTUO ครับจำได้ไหมจำไม่ได้ไม่เป็นไร Okay, so that is Boat, and of course you recognize him because he's our beloved Tim from the series, and you can follow him via various channels such as ขอเชิญทั้งหมดอีกทีค่ะทั้ง Instagram Twitter TikTok ครับ YONG_ แล้วก็ YUT ครับแล้วก็ Facebook นะครับYONGYUT ครับแล้วก็ TEAMTUO ครับ And you of course can you could go ahead and introduce yourself to Jamie since you're here. Me too? Oh my gosh, I can't remember my account. Let me check. Okay, hi. My name is. I'm sorry, guys. I'm such a bonker. Okay. My name is Jamie. My pen name is also Jamie. I don't really have a pen name. You can follow me on my Twitter account. Let me check. My Twitter account is Jamie JAMIE_PSF, and my Instagram is Jamie_novels, and my Facebook page is Jamie's. Why you guys laughing at me? Bloody hell! Because it's so long. Oh my God! That's your name. Okay, Jamie's BL novels. Jamie's BL novels, and I have Wattpad. You guys, if you would like to follow me. And one day I will upload my novels. One day, guys. One day. Come on, man. I will do it, eventually. Anyway, do you know my Wattpad account? Woman, how many accounts do you have? Okay, at Jamie Novels is my Wattpad account. So okay, good job. I'm proud of you. Follow me if you don't want to. I'm so nervous when somebody comes to follow me. Okay. Well, with that out of the way, Ronnie, how about you? everyone.
Yes. Okay. So I only have two, fortunately. If you would like to follow my Twitter account, it is at Roni the Macaroni. Just the way it sounds. And I also have Instagram. It is Roni RONI and then underscore and then Roni Roykam RONI ROYKAM. It's pretty much inactive for like over a month now, but feel free. Yeah, it's just a very good self-promoting, let me tell you. We learn But from you, anyway, Mana. oh no, I'm a pro at it. Anyway, so we're just gonna jump into the questions now. So, what was the audition process like for you? And were you nervous during the audition? Kenji can go first. เดี๋ยวเล่าเรื่องระบบออดิชั่นให้ฟังนิดนึงนะคะ แล้วก็ตอนที่เราไปออดิชั่นเราตื่นเต้นหรือเปล่า ก็คือผมเป็นนักแสดงที่มาเสิร์ฟจากเพราะว่ามันมีเรื่องการเปลี่ยนตัวนักแสดงอะครับ ผมก็เลยได้เข้ามาในรอบนี้ได้เข้ามาในเล่นเรื่องนี้ เพราะว่าส่งเป็นคลิปอะไรอย่างนี้ไปอะครับ So a little bit of background information concerning Kenji first. He said that he's actually an additional actor because there was a change, on the acting role. So he sent in a video clip for audition, and that's how he got the part. Okay. Seeing as that you were a late addition, were you even more nervous? Were you worried that you were actually going to be part of the cast, or were you pretty confident? คือในฐานะที่เราแบบว่ามาแจมทีหลังเนี่ยแบบตื่นเต้นเป็นพิเศษไหมคะหรือว่ารู้สึกว่าแบบก็ค่อนข้างแบบเอาอยู่อะไรทำนองนี้ค่อนข้างตื่นเต้นเลยครับเพราะว่าแบบว่ามีพี่ๆหลายคนที่อยู่ในเรื่องนี้อยู่แล้วที่ว่าเก่งกันมากๆอยู่แล้วด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ได้มีส่วนร่วมในซีรีส์นี้ก็แบบดีใจแล้วก็ตื่นเต้นมากครับใช่เปล่าใช่ So he said he's quite nervous actually to know that he is going to be like the newest cast member because the other actors in the cast, they are quite good and talented. So to get to be a part of the series, he is quite happy and honored. Well, we're very happy that you're in the series. So what about you, Bo? ก็ของผมอะครับก็จะมาเป็นแคสตั้งแต่แบบแรกๆหรืออะไรเงี้ยก็คือเข้าไปแคสในสตูดิโอแล้วก็วันที่แคสก็ไม่ได้ตื่นเต้นครับเพราะว่าส่วนตัวไปแบบไม่ได้คาดหวังอะไรเลยพี่โรนี่แปลก่อนก็ได้ครับ Okay, ขอบคุณค่ะ So he said he's actually one of the original cast members, like he was there for the studio audition and everything. So he is quite happy that he got the part, obviously. And เหมือนพี่ลืมไปนะตรงกลางๆพูดว่าไงนะคะก็ไปแบบกดไปแบบไม่ได้คาดหวังอะไรใช่yeah. So the other reason why he's not so trouble is because he had like no expectation at all. He didn't expect that he would get picked and everything, but here he is. Yeah. แล้วก็ตอนที่ไปก็คือแบบพอแบบไปแคสอะไรเงี้ยเขาก็ลองให้เรา acting ให้ทำนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยคุยกับผู้กำกับอะไรด้วยแล้วก็มุกก็ทำโดยที่แบบตัวเองยังไม่เคยทำมาด้วยทำแบบตามที่เขาให้ทำอะไรเงี้ยครับตรงนี้แปลก่อน Okay ค่ะ So as part of the audition progress, he said that he had to do quite a lot of things that he had never done before. They asked him to do this and do that and to talk to the director. So he did quite a lot for his audition. ใช่แล้วก็ที่แบบเหตุผลที่ลองไปในเรื่องนี้ก็คือแบบอยากลองแค่นั้นเองแล้วพอวันที่แบบประกาศผลแคสแล้วแบบมีชื่อตัวเองกลายเป็นว่าวันนั้นเป็นวันที่ดีใจมากแบบตะโกนดังมากว่าแบบได้เล่นซีรีส์เรื่องนี้แล้วอะไรแบบนี้นะครับ
ครับ Okay, ค่ะ. So because he had no expectation, the main reason that he went for the audition is, just to try it out, no expectation at all. So when, the casting is reviewed and he found out that he actually got the part, he said he was very happy. He actually like shouted quite out loud that, oh my God, I'm getting to play in a series. It's one of the happiest days for him. Oh, okay. Oh, that's cute. Okay. So when did you meet your acting partner, and what was your first impression of them? เจอคู่ของเราครั้งแรกนี่เป็นยังไงบ้างคะแบบรู้สึกว่าแบบความประทับใจแรกเป็นยังไงบ้างถ้าเจอเป็นตัวคนเลยครั้งแรกก็คือวันเกิดของพี่โบ๊ทครับผู้จัดการของผมเขาแบบว่าให้ผมไปแบบถือเค้ก Happy Birthday พี่โบ๊ทที่งานแฟนหลังจากที่เขาทำคลินิกเสร็จได้ครับก็ต้องแปลก่อนก็ได้ครับโอเคได้ค่ะ so for Kenji he said that the first time that he actually meet both just the two of them it was back when it was both's birthday and he was his manager told him that he should show up at the birthday and he also brought him a cake he carried a cake to both in celebration of his birthday Can I add something? Can I add something for that? And at that day, the producer he sent me the clip of how they made pictures and video clips. So, can you imagine? I was like, oh my gosh. I mean, if you can send that to me, that would be great. Anyway, just เจมี่ยืนยันว่าแบบว่ามีคลิปอยู่นะคะทางโปรดิวเซอร์ส่งคลิปมาให้นะคะคลิปแบบว่าวันเกิดโบ๊ทน้องเคนจิถือเค้กไปให้อะไรอย่างนี้คลิปนะคะพี่เจมี่คลิปที่แบบว่าไม่ออกสื่อSo like how did Boat feel seeing Kenji like bringing him the cake? Was he surprised that Kenji showed up to his birthday, and like how did he feel like being presented with the birthday cake? วันนั้นที่แบบว่าอยู่ดีน้องเคนจิถือเค้กมาให้นี่แบบสัมภาษณ์โบ๊ทนิดนึงมีความรู้สึกยังไงบ้างคะก็ทำไมของขวัญวันเกิดปีนี้เรามันน่ารักจังเลย Oh my God, I can't. So what he said is that he looked at it all and he was like, why is my birthday present this year so cute? You mean the cake, right? เค้กใช่ไหมคะหรือไม่ใช่เค้ก คนถือเค้กเค้กก็น่ารักน้องกันSo he said the cake is cute and the one carrying the cake is just adorable. Yes, he is very cute. Okay. Seeing as you guys had a good impression of each other, what was the workshop process for you like, and what kind of exercises helped you gain kind of confidence with each other? เล่าเรื่องเวิร์กช็อปให้นิดนึงค่ะแล้วก็แบบเขามีอะไรให้ทำไหมในการที่จะให้แบบว่าเราอยู่กับคู่แล้วเรามั่นใจมากขึ้นครับถ้าในตัวของเวิร์กช็อปผมส่วนมากเขาจะสอนเรื่องการแสดงนี่แหละครับแล้วก็ถ้าเป็นในส่วนของเรื่องแบบว่าเราสนิทกันมากขึ้นรู้สึกว่าเป็นเรื่องที่แบบว่าพี่โบ๊ทชวนผมคุยข้างนอกมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยครับแบบว่าชวนไปข้างนอกหรือแบบชวนไปยิมอะไรพวกเนี้ยครับมันก็ทำให้สนิทมากขึ้นครับOkay. So he said that what they mostly did during the workshop, it's mostly to do with acting skills, but the thing that actually make the two of them closer to one another is more outside the workshop, like just talking or going places together, like going to the gym together. Yeah, that's how they get close to one another.
like going on gym dates. Okay, I get it. Gym dates. What about for Bo? What was the workshop process for him like? And if he agrees that going out with Kenji to the gym was a good experience. ก็ไหนๆน้องก็บอกแล้วเนาะว่าแบบเรามีไปยิมด้วยกันใช่ไหมก็เดี๋ยวเล่าเรื่องเวิร์กช็อปด้วยก็ได้ค่ะแล้วก็แบบการที่แบบไปไหนมาไหนกับน้องไปยิมด้วยกันอะไรอย่างนี้ทำให้สนิทกันจริงไหมก็ถ้าเอาไปเรื่องเวิร์กช็อปก่อนก็อย่างที่น้องบอกเราจะสอนโค้ชตั้งแต่การแสดงแบบพื้นฐานเลยเบสิกตั้งแต่แรกๆเพราะว่าหลายๆคนก็เป็นนักแสดงใหม่ก็มาลื้อพื้นแบบพวกโบสที่แบบห่างจากการแสดงไปตัวนี้ So concerning the workshop, he said that he has to learn everything, starting from the basic and everything. And that works just fine because most of the cast members, they are all new actors anyway. So that skill training is very necessary. ครับแล้วก็เรื่องที่แบบว่าเวลาไปไหนมาไหนกับน้องเนี่ยครับทำให้สนิทกันได้จริงไหมสนิทกันได้จริงๆว่าเราเห็นมุมที่นอกจากน้องนั่งเฉยๆที่อายแบบนี้ครับเราได้ไปเจอเพื่อนเขาได้เห็นมุมที่แบบน้องอยู่กับเพื่อนเป็นยังไงแบบจากที่น้องเป็นคนขี้อายนะน้องก็เป็นเด็กปกติคนหนึ่งไม่ได้แบบพูดน้อยหรือว่าอะไรแต่พูดน้อยจะกับพี่โบอะไรอย่างเงี้ยหรอ Okay, so concerning, like how they get closer to one another, both said that it actually helps a lot to, to talk to Kenji and to go places with him because it's not just Kenji. He got the chance to actually meet Kenji's friends also, like he hang out with them and everything, and he got to see how Kenji behave when he's surrounded with friends. So I mean, he had the first impression that Kenji is quite shy, but that is not exactly the case. So because they know each other outside the workshop and they are together a lot, he learned that Kenji is just a normal boy, and he's not quiet, he's not shy, he talks a normal amount, just a different side of Kenji. That is something that he got to see. What's your favorite place to go together? สองคนชอบไปที่ไหนด้วยกันที่สุดคะ ร้านเนื้อย่างครับ ส่วนมากก็น่าจะเป็นยิมครับ อ๋อ ว่าแบบคิดไม่ออกก็แบบก็ไปเจอกันที่ยิมอะไรแบบนี้ โอเคแต่มีร้านเนื้อย่างด้วยเหรอ So they agree that it's the gym, the place they meet each other most often, but both also mentioned going for barbecue, like Korean barbecue or something along that line, just like eating grilled meat together. Very manly. That's my input. Yeah, he didn't say that. Yep, very manly. Oh Lord. Okay. So what? Tell us about your characters and what do you like about them and what do you dislike about them? มาเรื่องตัวคาแรคเตอร์นิดนึงค่ะแล้วก็ส่วนของส่วนที่เราชอบในคาแรคเตอร์ของเราเนาะแล้วก็ส่วนที่ไม่ชอบด้วยค่ะครับตัวของผมเล่นเป็นไม้ฮะตัวไม้เป็นคนที่เฟรนลี่มากครับมีเพื่อนเยอะแล้วก็แบบว่าหลักๆเลยก็คือจะอยู่กับทีมอะครับ แล้วก็มันตัวละครไม้มันเป็นคนที่แบบเหมือนเป็นคนซัพพอร์ตเตอร์ครับก็คือเป็นคนที่คอยซัพพอร์ตเพื่อนตลอดเวลาอะไรอย่างนี้อย่างเช่นจะมีความสุขเวลาแบบที่ทีมได้ทำในสิ่งที่ชอบหรือว่าได้ทำอะไรที่เขารักอะไรแบบเนี้ยตัวไม้เองก็จะมีความสุขไปด้วยครับอันนี้ก่อนเลยครับOkay, ได้ค่ะ So he said that his character is Mai, and what stands out the most is that Mai is really like supportive
of others, especially Tim, who is his friend. So he's someone who is happy when he gets to see, Tim being happy, getting to do what he wants to do. So he derived his happiness from that. So that's the good part. ครับแล้วก็อ่าในด้านที่ชอบที่สุดของตัวไม้เลยผมคิดว่าผมชอบความที่เป็นไม้เป็นคนที่จัดการอะไรเก่งนะครับก็คือมันสามารถจัดการชีวิตตัวเองได้แล้วมันก็ยังสามารถไปจัดการชีวิตของทีมได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันเป็นผู้จัดการของทีมครับ Okay, so he said that what he likes the most about this character is because Mai is so organized and has such a good management skill. So not only is he able to take care of his own life, he also, he is also team's manager. So he is also able to help Tim with, organizing and putting into order his life as well. Are you like that in real life? อันนี้เหมือนน้องเคนจิตัวจริงไหมคะ ไม่ครับ ตัวจริงผมแบบไม่ค่อยจะจัดการอะไรเก่งเท่าไหร่ Okay. So I guess you can probably guess. He said that Mai is not like him at all. He is he's not so great at like managing things or organizing things. แล้วก็อีกแล้วลักษณะนิสัยของตัวละครอีกหนึ่งที่เหมือนผมเลยก็คือเรื่องการยิ้มอะครับก็คือตัวผมเองก็คือเลือกที่จะยิ้มไปก่อนกับทุกอย่างที่เข้ามาอะไรอย่างเงี้ยครับตัวไม้เองก็เป็นเหมือนกัน Okay. So there is a point that Kenji and Mai have in common. They are both, someone who always have a smile ready for any kind of situation. Like whenever you're unsure, smile first. And, that's the same with Kenji as well as Mai. Okay. แล้วก็สิ่งที่ไม่ชอบกับตัวละครผมคิดว่ามันแค่เป็นบางมุมของไม้อย่างเช่นแบบเรื่องทีมนี่แหละครับเพราะว่าแบบว่าบางทีมันเหมือนไม่ได้มันสามารถตัดสินใจกับทุกอย่างในชีวิตได้แต่ว่าเรื่องทีมเหมือนมันยังไม่ตัดสินใจแบบชัดเจนกับความสัมพันธ์นี้ครับ โอเคค่ะอันนี้เป็นคำตอบที่พวกพี่ก็ลุ้นกันมากอยู่นะคะ So he said that the part of Mai that he doesn't quite like is, how Mai is so like decisive of everything. He can make a decision. He can, make a point to go forward about most everything, except when it comes to Tim. Like he can't really quite make a decision of how he would like their relationship to move forward. So, yeah. Well, hopefully we'll see that in episode 3. I don't know. It hasn't aired yet, but I'm looking forward to it. So what about for Bo? ก็ตัวโบนกับทีมนี่ก็จะเป็นเหมือนแบบเป็นไอดอลในแบบเป็นคนที่ทำ channel YouTube เกี่ยวกับ men grooming แล้วก็ใช่แล้วก็ดูแบบดูเป็นคนฮอตอะไรเงี้ยแต่จริงๆที่เป็นเขาไม่ได้อยากเป็นคนฮอตนะเขาแค่อยากมีเพื่อนเขาก็เลยทำ channel ขึ้นมาเพื่อที่ว่าคนจะได้เห็นเขาอะไรเงี้ยอยากมาเป็นเพื่อนกับเขาอะไรเงี้ย Okay. So first concerning his character Tim he is supposed to be someone who's like this like extremely hot guy, extremely famous, but the truth is he doesn't want to be this hot famous guy. He just wants to make friends. So that is precisely the reason why he decided to create the men's grooming channel that he's running, so that people will get to see him and maybe they want to befriend him a little bit. Yeah. ครับแล้วก็ถ้าเป็นสิ่งที่ชอบในตัวทีมก็คงจะเป็นชอบความมั่นใจเขาเป็นคนที่มีความมั่นใจก็เรื่องหนึ่งที่ก็คือเขาโชคดีที่มีเพื่อนเป็นชอบความโชคดีในการเพื่อนเขาครับ Okay. Okay, so what he likes about Tim is that he is very confident. So he likes that. And the other thing that he likes about Tim is he is fortunate enough to have Mai as his friend. Okay.
You're not just saying that because Kenji's here, right? นี่ไม่ได้พูดถึงว่าน้องอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ ตรงไหนครับ Okay. Oh, Jamie's muted. Jamie say what you want to say Yes. โบทเราได้ You can ถาม ask โบท again ไปหรือยังว่ารู้สึกยังไงเมื่อเจอกับน้องเคนจิครั้งแรก เพราะว่าพอน้องตอบแล้วพี่ก็บอกว่าพี่มีวิดีโอคลิปด้วยอะไรอย่างเงี้ย มาละ ใช่ปะแล้วก็คือโบทยังไม่ได้ตอบว่าโบทรู้สึกยังไงอ่ะใช่ปะ โบ๊ทข้ามไปตอบเรื่องน้องถือเค้กเลย ใช่ใช่ We talked about the cake. we asked him but he skip you know like how does he feels when he first met Kenji and he talk about the cake but I want to know how he feels for the first time that he met Kenji you know I want You're to so know demanding. ฉันต้องการที่นี่เข้าใจป่ะ so tell us บอกมาสิ ก็ นี่ถึงนี่ ก็ตอนที่เจอน้องครั้งแรกก็แบบทำไมเด็กเนี่ยมันดูอายจังเอ๊ะเราจะคุยกับเขายังไงดี เราก็เลยแบบคิดว่าถ้างั้นเราก็ต้องเป็นคนชวนคุยแล้วล่ะถ้าน้องมาเป็นแบบนี้แต่ก็รวมๆก็แบบเด็กขี้อายมันก็น่ารัก คือสรุปว่ารู้สึกว่าน้องน่ารักใช่ไหม พี่ว่าน่ารักไหมก็น่ารัก น่ารักจริงใจพี่เหลวเป๋วไปหมด น่ารัก Okay, so what was going on? Just like, so okay. So what he was saying is that Jamie pressed on the issue of both first impression of Kenji, Yes. you know, when they first met one another. So both said that his first impression is that he felt that Kenji was very shy. So, you know, since they have to act together, he asked himself, oh, he's shy. So how should I go about this? You know, and so he came up with the decision that he's going to be the one who have to approach Kenji first, you know, start talking and everything. But he said that at the end of the day, he doesn't have a problem with Kenji's shyness because, I mean, you know, after all, this shy kid is quite cute. Okay. Yeah. He is very cute. Kenji is very Yeah. cute, yes. Yeah. Jamie, please. I'm trying to be professional here. Okay. Sorry, I'm not sorry. Sorry, not sorry. Okay, fine. Okay. How did you prepare for your roles, and did you get to read the novel beforehand? I know that the novel is a bit different from the screenplay, but did it still help you prepare for your roles? If you read it, if you didn't, then I don't know. ก็จะถามเรื่องว่าได้มีการอ่านนิยายเพื่อมาเตรียมตรงนี้ไหมคะคืออันนี้เราก็เข้าใจเนาะว่าตัวนิยายกับตัวบทสกรีนเพลย์ก็ต่างกันอยู่สักหน่อยอยู่เหมือนกันแต่ว่าได้แบบว่ามีการเพื่อจะเตรียมตัวตรงนี้มีการอ่านนิยายเตรียมมาไหมคะครับสำหรับผมได้อ่านเป็นคร่าวๆอะครับเพราะว่าหลังจากได้อ่านแบบคร่าวๆไม่นานก็คือตัวบทของซีรีส์ก็เข้ามาแล้วทีนี้ผมก็เลยต้องไปไล่อ่านบทซีรีส์ที่จะต้องเอาไว้เตรียมถ่ายครับ Okay ค่ะ so Kenji said he had a rough skimming of the book you know just like a rough understanding but I mean he had just started the book when the script arrived so he had to focus most of his attention on reading the script and preparing according to the script เอาไปถึงว่าการเตรียมตัวอะไรอย่างนี้ด้วยใช่ไหมฮะ ค่ะ อ๋อโอเคครับก็ที่หลักๆเลยก็คือผมพอได้อ่านตัวบทก็คือมันก็ค่อนข้างคล้ายๆผมอยู่เวลาที่ผมอยู่เป็นนิสัยผมอยู่กับเพื่อนอะไรเงี้ยผมก็เลยทำเป็นแบบว่าเริ่มทำความรู้จักกับตัวละครนี้มากขึ้นเรื่อยๆแบบทั้งลักษณะนิสัยแล้วก็รวมถึงแนวคิดที่เขาคิดอย่างเช่นแบบบางมุมมองของเขากับมุมมองของตัวผมเองที่เป็นคนเล่นอาจจะไม่เหมือนกันอะไรเงี้ยก็ต้องค่อยๆปรับไปครับโอเคค่ะ
So in preparation, he read the script and he found out that that he and Mai they have quite a few things in common. So he went about by looking through the script and trying to study the character, and if there should be some point of view that clash with his own, then he tried to understand the character as a whole. Okay. What about for both? ก็ What ค่ะ ครับสำหรับโบ๊ทก็คือโบ๊ทเป็นนักแสดงที่แบบมากลุ่มแรกๆด้วย ซึ่งตอนนั้นหลังจากแคสไม่นานนะครับเขาก็ย้ายมาผมก็อ่านแล้วก็มันเป็นช่วงที่แบบรอบทด้วย อืม ก็เข้าใจโครงเรื่องตอนนั้นนะว่ามันจะไปจะจบยังไง Yeah. So for both, it's quite different because he's one of the original cast members. So he had quite a bit of time to prepare himself before they actually start shooting. So he finished the novel. Okay. Yeah, and he had made himself trying to understand the character, at least the novel version anyway. He had quite a bit of time before they finished with the screenplay and sent him the script. So yeah, so he had an understanding of what Tim as a novel character is like. Okay. ครับแล้วก็ในเรื่องของการเตรียมตัวนี่ก็จะแบบผมเตรียมตัวหลายรอบมาก จริงๆเพราะว่าด้วยความที่คาแรคเตอร์มันตัวคาแรคเตอร์แบบเดี๋ยวกลายเป็นคนแบดเดี๋ยวอยู่ก็กลับกลายมาเป็นผู้ดีอีกแล้วอะไรแบบนี้ครับ ก็มีช่วงแบบงงบ้างเหมือนกัน ก็ทำออกก็แสดงออกมาได้ ตอนช่วงที่แบบเริ่มเข้าหน้ากล้องอะไรเงี้ยก็จะมีแบบตื่นกล้องบ้างเพราะว่าแบบยังงงกับคาแรคเตอร์อยู่อะไรเงี้ยครับใช่ เพราะว่ามันมีการ revise แบบว่าหลายรอบเนาะใช่ไหมกว่าจะมาเป็นทีมของทุกวันนี้ วันนี้ใช่ Okay. So because as he said, he is the original cast members, so he had seen it all. I mean, with each different revision of the screenplay, he got his copy and he got all these different versions of Tim. Yeah. And so he said that when they actually started shooting for real, he was quite confused. He had to finally tune himself that this is the version of Tim that he has to commit to, and he has to throw all the previous versions away. They don't work anymore. This is the one he has to commit to. So he was quite nervous when he had to be in front of the camera. Okay. ครับผมก็แบบแก้ปัญหาด้วยกันก็อ่านบททบทวนมันบ่อยๆแล้วก็อันไหนที่แน่ใจก็ซ้อมไปเลยครับแต่ว่าอันแน่ใจก็แบบซ้อมไปหลวมๆเพื่อที่จะแบบไปจูนกับผู้กำกับอีกทีนึงให้ภาพของเรากับภาพของเขาเหมือนกันอะไรแบบนี้ So how he fixed this problem is that he read the scripts many times to make sure that he understands everything, and when he thinks that he had quite a firm grasp of the character for a certain scene, then he would just went ahead and go with that version. But if he is not quite sure if he has a right understanding of how the character is supposed to be portrayed, then he is rougher on his preparation so that he can talk to the director and make sure that her image and his understanding, that they match. Okay. This version, I don't know about all the other versions, but everyone enjoys this version of Tim. คุณดูปลื้มเวอร์ชันนี้แล้วค่ะโอเคแล้วค่ะ So
How did you pass the time between your scenes, or what do you do like on set to kind of relax, or if you have any downtime, what do you do? อ่า อ่า ครับ ก็คือประมาณว่ามีแบบช่วงที่เราไม่ได้เข้าฉากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีแบบว่าใช้เวลาว่างยังไงบ้างไหมพักผ่อนรีแลกซ์ยังไงบ้างไหมมีเวลาพักผ่อนรีแลกซ์ไหม ผมถ้าผมทำอยู่3อย่างก็คือกินนอนแล้วก็เล่นเกมครับ Okay, so Kenji said he only does 3 things, so he eats, he sleeps, and he plays games. Oh, that's almost like non-Ute. So non-Ute doesn't play games. At least he didn't tell me. He just eats and sleeps. อันนี้มาสายน้องยุทธใช่ไหมคะ เพราะว่าไลน์นั้นก็บอกว่าเขากินกับนอนเหมือนกัน เพียงแต่เขาไปเล่นเกมเท่านั้นเอง What kind of games do you play? ถ้าเล่นที่กองก็เล่น ROV ครับ okay. ROV. And don't ask me what that means. Oh, is it like League of Legends where you like fight other people? Oh, okay, I know what you're talking about. Okay. What about both? ก็ของผมก็จะถ้าไม่ต่อบทกับเพื่อนๆนะก็จะ จะอะไรนะคะ ถ้าไม่ต่อบทกับเพื่อนก็จะนอนฮะมี2อย่าง Okay, so Kenji does 3 things, right? But both said he only does 2 things. So if he's not working on his lines with the other cast members, then he sleeps. Okay. Simple as that. Okay. That sounds like a good time. Okay. So what does a typical day on set look like for the both of you? Like how long are you on, like what time do you start your day and what time do you end your day? โอเคค่ะ ถ้าแบบว่าวันในกองถ่ายที่แบบโหดหน่อยยุ่งยากหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแบบวันแบบนั้นเป็นยังไงบ้างคะประมาณว่าเล่าให้ฟังเลยก็ได้ว่าตั้งแต่ว่าเข้ากองกี่โมงออกกองกี่โมงอะไรทำนองนี้ คิวถ่ายของผมเพิ่งจะมีแบบว่าแน่นๆหรือว่าโหดๆช่วงหลังๆมาเนี้ยครับช่วงแรกๆก็จะมาแบบว่าครึ่งเช้าบ้างครึ่งเย็นบ้างครับแต่ถ้าโหดจริงๆก็แบบบางวันก็จะเป็น4 ทุ่มประมาณเนี้ยครับ4 ทุ่ม5 ทุ่ม4 ทุ่มนี่คือเริ่มหรือว่าเลิกค่ะ เลิกครับเลิก เลิกโอเคได้ค่ะ ครับผม So Kenji said that at the beginning he doesn't have to go on set quite as often as the other cast members. So mostly maybe it's just, either like it's like it's half a day. It's either like the morning half or maybe like the night half and everything. But toward the end, we will get to see more of him because he has more screen time. So he said that nowadays he can he have to sometimes be in as late as like 10 o'clock in the evening. Okay. What about for both? ก็ของผมถ้าก็จะเป็นเรียกเช้าแต่ว่าถ่ายเสร็จเช้าปุ๊บรออีกแล้วก็ไปถ่าย โอเคว่าขออีกรอบค่ะเพราะว่าเมื่อกี้เหมือนเสียงมันขาด ไม่ขาดใช่ไหมครับ ใช่ ก็ของโบ๊ทนะครับที่แบบเป็นคิวที่โหดๆสำหรับโบ๊ทก็คือจะเป็นคิวที่เรียกเช้าแบบมา6 โมงเช้าเลยอะไรเงี้ยแต่ว่ารอถ่ายทีทุ่ม 1คือถ่ายแค่วันแต่ว่าต้องอยู่แบบถ่ายอีกรอบหนึ่งตอนก่อนแล้วอะไรแบบเนี้ยครับ Okay. So for him, a difficult day can be, he having to arrive on set as early as like 6 a.m. But, he arrives so early, but he only get to shoot his scene at like 7 p.m. And I mean, he couldn't leave. He had to stay there. Right. So that's a difficult day. Yeah. It's the waiting, right? It's the having to wait between
between when you first get there and your scene, that can be a long time. But maybe you just, well, I mean, he takes a lot of naps, I'm assuming, because he only sleeps. So maybe it's not that bad. I don't know. เขาว่าอาจจะรอนานหน่อยแต่ว่าเห็นบอกว่านอนรอได้เนาะก็ไม่เป็นไรนะคะนอนรอไป Okay, so I had asked this of the other cast members before, and so they all gave kind of similar or a bit different depending. But who is the most extroverted in the cast, and who's the most introverted? อันนี้คือเราเรียกว่าเราได้ถามคนอื่นๆเอาไว้แล้วเนาะแต่คราวนี้ก็ถึงคิวของบัวกับเคนจิแล้วนะคะก็คือถ้าให้เมาส์บอกว่าคนอื่นๆเนี่ยในกลุ่มของพวกเรามีคนไหนที่แบบว่าค่อนข้างเก็บตัวที่สุดแล้วก็คนไหนที่ค่อนข้างจะแบบมาสายแบบเย้ยวๆเฮฮาที่สุดเย้ยวๆเฮียสำหรับผมคิดว่าถ้า extrovert ก็คงเป็นพี่ปออะครับแต่ว่าถ้า introvert เป็นพี่เอิร์ธครับOkay. That kind of goes with the other answers, right? So for Kenji, of course, the extrovert one it's Paul, and then if you want to go the other end of the spectrum, then Earth is the most introverted. Yeah, he said that himself in the interview yesterday, so I wasn't expecting a different answer. But you never know. Maybe I don't know, somebody else. I don't know. What about for Bo? Who does he feel is the most extroverted? And he can't say Peter because everyone's already said that, so he can pick another. Oh my God, you're so mean. So wait, so he has to come up with like the other person as the answer. Man. I mean, he doesn't have to, but I think he was there yesterday, so that's like cheating. Just let him answer. Okay, ตาโบ๊ทค่ะ ก็ถ้าเป็นผมนะครับผมมองว่าทุกคนมันเข้ากับทุกคนได้กันหมดเลยไม่รู้เหมือนกันว่าเพราะอะไรเพราะว่าตั้งแต่เริ่มเข้ามาในซีรีส์เรื่องนี้เหมือนทุกคนก็แบบดึงดูดกันเองครับทุกคนก็เข้ากันง่ายอะไรที่ล้วนกันไม่ได้รู้สึกว่าคนไหน extrovert introvert พิเศษอย่างเงี้ยเหรอใช่ครับรู้แบบทุกคนก็ดูแบบดูเฟรนลี่ทุกคนดูแบบก็ดูแบบไปหมดเลยอะไรเงี้ยบางทีก็บางวันก็ดูวุ่นวายแบบเอาแรงมาจากไหนกันครับ Jamie, why are you staring at the screen so hard? Is that you trying to catch a mistake? Okay, let me do Bo's answer first. He said that for him, he doesn't really feel like there's someone who's the most introverted or someone who's the most extroverted because to him everyone just kind of like pull together and they can all go together and do things together. So no, like not a large difference from one friend to another. Okay. ครับแล้วก็ว่าต่อเลยค่ะก็ถ้าเป็นคนที่แบบมองคนที่แบบเก็บตัวสุดอะไรเงี้ยเคนจิครับเพราะว่าต้องหายไปหลับอะไรแบบนี้หายไปหลับไม่ได้เรียกว่าเก็บตัวแล้วลูก So, but Spot said that if we are talking about someone who's not like quite as out there as the others because like you don't see him as often as the others, that person will be Kenji because Kenji is always like sneaking out to have a nap. So that's why he doesn't see as much of Kenji as the others. Okay. I don't blame Kenji. I would be also sneaking in naps too. ไปนอนนอนพักผ่อนดีแล้วน้องเคนจิ I told him that you did the right thing to go to sleep. You need a lot of rest. Okay, so since you guys go out with the cast, or maybe you guys
go out to the cast often, doing events and things like that. But what is your favorite non-work activity to do together? ถ้าไม่นับการทำงานนี่แบบว่าชอบแบบเวลาว่างนี่ชอบทำอะไรที่สุดคะด้วยกันทำอะไรที่สุดด้วยกัน Oh, Yeah, she okay. said together. I didn't Right, hear that. Anna? Right? I said together as the cast, like on the whole. Like it doesn't have to be just them. Oh, Maybe this okay. is all your fangirl brain. James is trying to get me in trouble. That's what she's trying to do. Not that way. Let's โน่ see นนี่ like นั่นส hell. รุปแล้วก็คือแบบยังไงก็ได้ค่ะแบบว่าเป็นกิจกรรมที่ชอบทำด้วยกันก็ได้ หรือจะแค่เป็นกิจกรรมที่แบบว่าที่ชอบทำแบบที่ไม่เกี่ยวกับงานอะไรทำนองนี้ตอบได้หมดเลย ครับถ้าไม่เกี่ยวกับงานเลยผมก็เล่นเกมครับ เล่นเกมกับเพื่อน Okay. So if it's not work related, then Kenji enjoys playing games with his friends. Okay. Yeah, what about when he's not working and it's not a work event? What does he like to do? And besides going to the gym. ไปโรงยิมก็ห้ามตอบนะคะ ห้ามตอบว่าไปจิมเอาดี ก็ถ่าย TikTok ครับ You like making TikToks? TikTok yes So yeah, he enjoys creating videos for TikToks. Okay. What kind of TikTok videos do you do? Do you do the dancing ones, or do you do like singing, or what kind of TikToks do you do? ทำ TikTok นี่แบบปกติทำอะไรคะแบบร้องเพลงไหมหรือว่าเป็นสายแดนซ์ทำอะไรถ่ายอะไรลง TikTok ผมทำทุกอย่างเลยร้องเล่นเต้นเล่นตลกผมทำหมดเลยทุกอย่างเลย So Mana, you're wrong because he said he does everything. He sings, he dances, he does comedy skits, everything. Okay. I need to follow you on TikTok then. Okay. So what has been the most challenging part of filming? งานแบบว่าเวลาพี่ไปถ่ายทำเนี่ยงานหรือว่าส่วนไหนที่รู้สึกว่ายากที่สุดคะ ผมคิดว่าเป็นเรื่องการปรับเหมือนภาพในหัวหรือการแสดงให้ตรงกับผู้กำกับอะครับ Okay. So he said for him it is making sure that the image in his head is the same as the directors, make sure that they are on the same page. บอสค่ะ ของโบ๊ทก็จะเรื่องโลเคชันในการถ่ายครับเพราะว่าด้วยความที่สถานที่แต่ละสถานก็จะมีสภาพแวดล้อมที่บางที่ก็จะอยู่บางที่ก็อยู่ติดกับแม่น้ำซึ่งก็จะมีรถวิ่งผ่านอะไรที่ตรงนี้ Okay ค่ะ For both he said the most difficult part is has something to do with the location because they go to quite a few different places and the issue with these places is that sometimes you have outside factors like the sounds of traffic and that affect the shooting ใช่ซึ่ง Oh, sorry. Oh, no. แล้วก็พอเหมือนเรากำลังถ่ายอยู่ครับแล้วมันอะไรพวกนั้นเข้ามาเราจะต้องหยุด dialog นั้นก่อนแล้วก็คีปอารมณ์ไว้ปะเสียงนั้นมันจะเงียบไปแล้วเราถึงจะพูด dialog ต่อได้ซึ่งมันยากตรงที่เราต้องแบบคีปอารมณ์ไว้ที่จะพูด dialog ต่อบางทีเหมือนจะขาดใจ Okay ค่ะ so concerning the traffic and the outside noises like sometimes when they are shooting and then you hear noises that are not supposed to be recorded they actually have to wait for the noises to go away and while they were waiting they have to maintain
their characters. They have to keep themselves in characters, and he said that was the most difficult part. To like be in character all that time while waiting for the noise of the traffic jam to go away. Yeah, wow, that sounds really difficult. Yeah, that sounds really hard. So good job for maintaining that, because that must be really challenging. อันนี้ก็แบบว่าคือแบบว่าน้องๆแบบเก่งกันมากเลยนะคะที่ทำตรงนี้กันมาได้ What do you do? Well, so I know Kenji likes to sleep, but what do you do besides to relieve your stress besides like sleeping or playing games? Well, maybe playing games, but like what else do you do to help you kind of like calm down? ถ้าแบบว่าต้องแบบว่าอยากจะแบบว่าให้เราแบบว่ารีแลกซ์สงบอะไรเงี้ยถ้าแบบไม่นับการนอน ไม่นับการเล่นเกมมีอย่างอื่นไหมคะอันนี้หมายถึงว่าใครเครียดระหว่างที่อยู่ในกองป่ะครับหรือออกกองมาแล้วในกองใช่ไหมครับMana, do you mean like while they are still on set or do you mean after the set? Oh, while they're still on set. Okay. ระหว่างที่ยังอยู่ในกองค่ะก็เล่นเกมนี่แหละครับที่เป็นตัวคลายเครียดผมครับ Are you addicted to gaming? ครับ I will take that as a yes. Okay. What about for Boat? What does he do to relieve stress on set? ก็ของโบทก็จะเป็นถ้าเกิดแบบเหมือนทุกคนออกไปจากห้องที่นักแสดงอยู่หมดแล้วครับแล้วเหลือโบทคนเดียวผมก็จะร้องด้วยร้องออกมาดังด้วยครับเพื่อแบบปลดปล่อยความเครียดออกมา So he said that for him singing actually helps a lot. Really? Like I mean if he's the only one in the room for example then sometimes he actually did sing out loud as a way to relieve stress. Has anybody ever accidentally heard him sing? มีใครบอกว่าเผลอไปได้ยินน้องโบ๊ทร้องเพลงไหมคะน่าจะยังไม่เคยมีใครได้ยินเคนจิก็ยังไม่เคยได้ยินเคยได้ยินหรือเปล่าเคนจิพี่โบ๊ทร้องบ่อยอยู่นะ So I mean both said that he believed that no one had heard him sing just yet but Kenji said that both sang quite often so I guess he heard after all. Is he a good singer? Can he sing really well? Yeah. Yeah. Okay. I'm not gonna put you on. ร้องเพราะอยู่นะ Don't worry about. I'm not gonna put you on the spot. You don't have to. But maybe later, if you feel up to it. Okay. You can tell him that if you want to, but Okay. เขาบอกว่าตอนนี้ยังไม่เพรสเชอร์นะคะแต่ถ้าต่อไปแบบว่าแบบมีโอกาสอีกอะไรอย่างนี้อาจจะแบบมีขอให้แบบว่าน้องโบ๊ทร้องเพลงให้ฟังนิดนึงอะไรอย่างนี้ได้ไม่ได้กดดันแต่คาดหวังอะไรประมาณนั้นไม่ได้กดดันแต่คาดหวัง Okay no pressure but there is an expectation Okay That's not coming from me. It's coming from me. You're so demanding, Jamie. Jesus. I heard he sing before. I heard he sang and played guitar. Honestly. You play guitar too? Yeah. I'm asking. See, you really do need to follow him on TikTok. I really do. Do you also play guitar? โบเล่นกีตาร์ด้วยเนาะใช่ไหมเล่นพอได้ครับแต่ว่าเล่นไม่เก่งOkay. He said like he can to a certain degree but he's not like great on it or anything.
Has Kenji That's what heard he you said. play? ตอนนี้เล่นได้ไหมคะ ตอนนี้ Have you heard him play guitar? เคยเห็นเคยไลฟ์ด้วยกันแล้วพี่เขาเล่นในไลฟ์ครับ So Kenji said that actually like they went live together once and both was playing guitar just then. So yeah, so he knew, of course. Okay. Mana, This calm might be a down. difficult question, but I'm gonna ask it anyway. What do you like about your acting partner, and what do you dislike about your acting partner? โอเคคราวนี้ถามมาที่คู่บ้างนะคะ ถามว่าเรามีส่วนไหนที่ชอบแล้วก็ไม่ชอบเกี่ยวกับคู่ของเราบ้าง ถ้าพี่โบ๊ทผมชอบการที่เขาเทคแคร์เก่งอะครับ อารมณ์เหมือนเป็นคุณพ่อคนหนึ่งในกอง เขาให้เป็นพ่อนะ So Kenji said that he like how Boat is always taking care of him, you know, kind of like a father. That's what he said. Come on, Mana, daddy boat. It's not daddy. You know. No, I'm not gonna go. Oh no, we're not going down that path. No, okay. I will literally no. We will not be able to air this because I will just like I'm cutting it real close. What do you dislike anything about? ชมว่าชอบไปแล้วมีส่วนที่ไม่ชอบไหมคะ ยังไม่มีครับ So he said none so far. You know, he can't find anything that he dislike about Boat. I can't with you. Okay, cool. Okay. What about you? What do you like about your acting partner? What do you dislike about your acting partner? ค่ะโบ๊ทค่ะ ก็ชอบตรงน้องเป็นคนหัวไวครับ มันจะมีบางซีนหรือว่าบางการเวิร์กช็อปที่แบบต้องเกิดการอิมพอไวส์ขึ้นนะครับ แล้วน้องเขาค่อนข้างจะแบบแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ไวกว่าโบ๊ทอีกอะไรเงี้ยซึ่งโบ๊ทก็เห็นแล้วโบ๊ทก็ชื่นชมน้องอยู่ตลอดครับ Okay. So what he likes about Kenji is that Kenji is actually quite quick, you know, when it comes to solving problems. Because I mean, as they go through their lines, sometimes they have to improvise. Sometimes they have to solve a problem that just, you know, like come at them out of nowhere. And he said that Kenji is actually better at, you know, solving those issues even better than him. So it is something that he often complimented Kenji about. Okay. Is there anything that you dislike about Kenji? มีไม่ชอบบ้างไหมคะ ไม่ชอบความน่ารักครับน่ารักอยู่ได้รำคาญ He said he disliked how adorable he is, like, you know, like always so adorable, always so cute. Why does he have to be so cute? He doesn't understand. I don't understand either. I don't understand why you guys are ไม่มีใครในห้องนี้เข้าใจนะคะ ใครเข้าใจทำไมน้องเคนจิน่ารักขนาดนี้ แม่ใจเหลวเป๋ไปหมดแล้วหนูลูก You both are very adorable, and I don't understand it, but that's okay. Okay. So if you were stuck on a deserted island, what would you bring with you and why? จะพลัดจะพลูไปอยู่เกาะร้างจะเอาอะไรติดตัวไปคะขอเหตุผลด้วยนะ ผมเอาเพื่อนไปด้วยครับ เพราะว่าผมอยู่คนเดียวไม่ได้แน่ Okay. So Kenji said that he will bring a friend because he definitely cannot be by himself. If you have trouble being by yourself, you need to be with another person. แต่ว่าไม่ชอบอยู่คนเดียว Yeah. Sorry. ครับก็ถ้าโบ๊ทก็เมื่อกี้น้องบอกต้องเอาเพื่อนไปด้วยให้น้องเอาโบ๊ทไปด้วยแล้วกัน
Did I he say just he was- can't. Okay, Okay. did he literally say he would be Kenji? Yeah, I mean, he said that, since Kenji said that he will bring a friend to a deserted island, he asked if he can be that friend. Can Kenji please bring him to the island? ตอบได้นะครับหยอกเดี๋ยวน้องจะกลัวโบนะ He No, said but like he he's knows that. trying to not go at him so hard because he's afraid that Kenji is going to be afraid of him. ก็ถ้า ช้าไปหน่อยแล้วโบ๊ทช้าไปหน่อยแล้ว ไม่ทันแล้วลูก I mean, ต้อง you เอา can answer Kenji. ต่อแล้วครับ เชิญ ก็ ค่ะ ครับ เอาหนังสือวิธีเอาตัวรอดบนเกาะล้างไปครับ ก็แบบ ถ้าในหนังสือมันช่วยอะไรเราบนเกาะล้างไม่ได้อย่างน้อยก็มีอะไรอ่านเล่นอะไรพวกนี้ครับเวลาก่อนตาย Okay. So he said he would like a manual on, how to survive living on a desert island because, I mean, at the end of the day, if none of the methods actually is of any use, at least he will have something to read while he's waiting for death. Okay. Well, that took a turn. That's fine. I don't know if Kenji would like to answer if you could be that friend that goes on the deserted island. Would you like to answer, Kenji? มีการขยี้มานิดนึงนะคะถามว่าถ้าแบบจะยอมให้พี่บัวเป็นเพื่อนคนนั้นไหม ไปกัน So he said, "Let's go to the island together." Okay. Okay. All right. Let's go on to the next question before I completely Okay, so this is a serious question, but what do you think is people's biggest misconception about Y series, and what would you tell people who are kind of on the fence about them? โอเคก็คืออยากจะแบบว่าในความคิดของพวกเราอะค่ะความเรียกว่าในเรื่องที่เกี่ยวกับซีรีส์ BL เนาะเรื่องที่คนเข้าใจผิดกันมากที่สุดน่ะคืออะไรแล้วก็เรามีอะไรจะฝากบอกให้คนที่ยังแบบว่าไม่ค่อยแน่ใจว่าจะแบบลองดูซีรีส์ Y ดูดีไหมอะไรอย่างนี้มีอะไรจะฝากถึงเขาไหมคะผมคิดว่าเรื่องที่เข้าใจผิดก็เป็นเรื่องที่แบบว่าคนคิดว่าซีรีส์วายเป็นซีรีส์พิเศษหรือเป็นซีรีส์ที่มันแตกต่างออกไปอะไรเงี้ยแต่สำหรับผมแล้วผมคิดว่ามันก็เป็นซีรีส์นึงที่เหมือนซีรีส์ผู้หญิงผู้ชายทั่วไปเหมือนกันก็เป็นแค่การสื่อความรักที่ต่างจากอันนั้นออกมาเป็นอันนี้เป็นผู้ชายหรือเป็นอะไรก็ตามอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็คิดว่าอยากให้ลองเปิดใจดูเพราะว่าในซีรีส์มันก็มีอะไรอย่างอื่นมากกว่านอกจากเรื่องความรักก็จะเป็นเรื่องเพื่อนหรือเรื่องอะไรก็ตามอะไรอย่างเงี้ยครับอย่างในซีรีส์นี้ ครับ Okay, okay, so Kenji said that for him, he thinks like the biggest misconception is that people treat BL series as something, like special or something that belongs to only a specific set of viewers. When in fact, it is just like any other series, just like other series that have a male and a female lead. So, I mean, if you are still on the fence concerning BL series, then keep in mind that it's not all about romance. There is also, like friendship and other things for you to enjoy if you decide to give BL series a chance. Just kind of like My Secret Love, there is the issue of friendship and everything. Good tie-in. Good tie-in. ถ่ายเก่งมากลูกแม่ภูมิใจ I said to him that hard sell well done mommy proud of you I am very proud.
what about what would like to say? โบทใช่ไหม บอสค่ะ ก็ความเข้าใจผิดเกี่ยวกับซีรีส์วายใช่ไหมก็คือหลายๆคนอาจจะมองว่าซีรีส์วายถูกสร้างขึ้นมาเพื่อขายความจิ้นความฟินหรือว่าขายอะไรบางอย่างนะครับแต่สำหรับโบ๊ทจริงๆคือซีรีส์วายมันแค่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อนำเสนอมุมมองของการใช้ชีวิตของคนคนหนึ่งใช่เขาพยายามเขากำลังสื่อว่าแบบไม่ว่าเพศไหนว่าชายหญิงชายทุกเพศครับมีความทุกข์มีความสุขมีความรักเหมือนกันแล้วก็เขากำลังจะบอกว่าสิ่งเหล่านี้ที่มันเกิดขึ้นนะครับมันไม่ได้ผิดอะไรมันแค่คนรักกันเขาสองคนแค่รักกัน So he said, for him, the biggest misconception is that people tend to think that, a BL series is created so they can sell a certain thing. For example, trying to maybe sell the imaginary couples, trying to sell, like just the joy of watching and like nothing else. When in fact, it is just like any other series, you get to see it from a different perspective is all, an alternative way of, of loving someone. It's just, if you look at it from, other aspects, then it is just like another series. You can have the lead, two male leads. You can have a female and a male lead. You can have two female leads, and it's all just love in different forms. And the message that he would like to leave is that, it is not wrong to love anyone you would like to love. I like that answer. It's all more than pussy. Okay. So I don't know if you've known, or maybe you've been made aware, but the episode 1 hit 1 million views on YouTube. So has it, especially maybe for Kenji because he's a bit newer, has it been a bit overwhelming? Has he had time to process that, and like how has he been processing like the fans, like when he goes to events and things like that? Has it been a lot? โอเคก็คืออันนี้พวกเราก็แบบว่าทราบอยู่แล้วเนาะแล้วก็ยินดีกันมากๆด้วยที่ EP แรกเราได้1 ล้านวิวบน YouTube แล้วนะคะดังนั้นก็เลยอยากจะถามว่าแบบเราแบบว่าเราทำใจรับเรื่องตรงนี้ได้ว่ายังไงบ้างแบบว่าความรู้สึกที่แบบว่าแฟนๆซัพพอร์ตเรามาขนาดนี้รู้สึกแบบว่าตื่นเต้นรู้สึกแบบว่ามันแบบว่ายิ่งใหญ่หรืออะไรอย่างนี้ไหมกับการที่เราได้มี1 ล้านวิวตรงนี้ขึ้นมาครับสำหรับผมแบบรู้สึกดีใจแล้วก็อยากขอบคุณทุกคนมากเลยครับเพราะว่าแบบอันนี้ก็เป็นเหมือนผลงานแรกของผมเหมือนกันที่ได้มาเล่นซีรีส์อะไรอย่างนี้ซึ่งกระแสตอบรับก็ผมรู้สึกว่ามันดีมากๆเลยครับแล้วก็อย่างที่บอกไปขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนนะครับ So he would like to thank everyone who has supported him. It is a little bit overwhelming because after all, this is his first acting job, and to learn that he received such support and such attention from the fans, it is something that makes him very happy, and he would like to just thank everyone again to make it all possible. You're so nice. Has it been overwhelming for him at all? Is he has he been surprised that it's so well received, like even like in Thailand and then internationally as well? Okay, so it's both, right? Yeah, it's both. Yeah. Okay, both ค่ะ ครับ ค่ะ ต่อเลยเหรอครับ
เหมือนคำถามเดิมใช่ไหมครับ คำถามเดิมค่ะคำถามเดิมก็คือที่เขาถามเพิ่มเข้ามานี่คล้ายก็แบบว่าก็แฟนๆก็รักเราเยอะเนาะทั้งแบบว่าแฟนๆในไทยแล้วก็แฟนๆด้วยนะคะตรงนี้ก็แบบว่าอ่ะเรามีข้อมูลตรงนี้เรารู้ว่าเราเป็นที่รักแบบนี้แล้วเนี่ยเรารู้สึกแบบอะไรยังไงบ้างก็มันรู้สึกอะไรไม่ได้เลยนอกจากจริงๆเพราะว่าไม่เคยคิดเหมือนกันว่าตัวเองจะได้แบบโบก็เป็นคนธรรมดาคนหนึ่งไม่ว่าอยู่ๆตัวเองจะมาอยู่ในอะไรที่มันแบบว่าอะไรที่แบบมีคนชอบเยอะๆอย่างเงี้ยใช่จริงๆแบบแล้วก็ขอบคุณเหมือนกันครับขอบคุณจริงทุกคนซัพพอร์ตโบ๊ทแล้วก็ซัพพอร์ตเพื่อนๆของโบ๊ทซัพพอร์ตทีมงานในซีรีส์เรื่องนี้ทุกคนดีใจมากๆครับขอบคุณจริง Yes. So he said for him, the only thing that he can possibly feel is that he is extremely happy because he has always considered himself, like just another guy, an ordinary guy. So the fact that, one day he has the chance to be part of something this great, he is quite, he's quite happy and he would like to thank everyone who has supported him, who has supported his friends, who has supported the production team, because without your support, he wouldn't be here. So thank you so much. You're so cute too. Okay. Okay, so without spoiling anything, what has been your favorite scene so far? It could be with each other, or it could be like a scene that you've seen so far, like of the other cast members. Okay. อันนี้หมายถึงซีนที่เพิ่งออนแอร์ไปใช่ไหมครับยังไม่นับที่ยัง คือ ไม่ เขา อบ อ อก น ว่าจริงๆถ้าแบบว่าถ้ากลัวว่าจะสปอยก็แบบว่าก็เลือกซีนอื่นก็ได้นะคะแต่ว่าถ้าโอเคก็บอกได้เลยว่าในซีนทั้งหมดที่แบบว่าที่เราถ่ายทำกันมาเราชอบซีนไหนที่สุด I mean, you can spoil if you want to, but I don't want to get you in trouble. สปอยก็ได้นะคือพวกพี่เราไม่มีปัญหาแต่ว่าน้องๆนั่นแหละจะมีปัญหาหรือเปล่าถ้ากลัวสปอยก็เลือกที่แบบว่าเฉพาะที่ฉายไปแล้วหรือแบบอะไรที่แชร์ได้ก็ได้ค่ะสำหรับผมมีอีกซีนที่ชอบเป็นซีนสปอยนิดหน่อยละกันครับเป็นซีนที่ไม้นั่งรถออกไปแค่นี้ละกันครับ Okay. So Kenji said that he's going to give us just a teeny bit of spoiler. He said that his favorite scene is still upcoming. We haven't seen it yet. It is a scene where Mike, like got on a car and the car kind of like moved away. So I guess we'll have to wait and see. Oh, is it sad? No, wait, don't tell me if it's sad. Okay, I don't. Okay, what about for you, Bo? What's your favorite so far? ถ้าเป็นซีนที่ชอบก็จะมีซีนหนึ่งที่อยู่กับไม้2 คนครับแต่ยังไม่บอกว่าซีนไหนเพราะมันยังไม่ออนแอร์ครับ ไปรอดู Okay, so the boys are just full of spoilers and like not sharing them with us. So Boat said that his favorite scene is, there is a scene where it's him and Kenji, Tim and Mai together. And no, we haven't seen it yet. So we'll just have to wait and see. That's understandable. I understand if you don't want to spoil me. That's okay. Okay. So, what has been the funny, like, not spoiling, but like when you guys are filming on set, like, what has been the most funniest, like, backstage moment, like, that you've had, like, fun with? โอเคค่ะอันนี้ถามแบบว่าเบื้องหลังการถ่ายทำเนาะมีแบบว่าซีนเบื้องหลังการถ่ายทำอันไหนแบบขำๆอยากมาแชร์กับพวกเราไหมคะของผมเป็นซีนเดียวกับซีนที่พูดถึงไปเมื่อกี้ครับแต่ว่าอันนี้จะมีนักแสดงเพิ่มอีกคนหนึ่งที่เข้ามาแล้วทำให้ผมแบบตอนแสดงต้องกัดลิ้นตัวเองเพื่อไม่ให้หลุดคำครับ
Okay. So Kenji said it is the exact same scene that Oh, okay. he mentioned before, but he said that there was another actor that resulted in him having to actively bite his tongue to keep himself from laughing. So I'm really looking forward to that now. Didn't that รอดู hurt? เลยเนี่ย รอดูมากๆเลย Didn't that hurt when you were biting your tongue? I didn't bite that strong. Okay, you didn't bite that hard. Okay, good. Okay, good. Okay. Do you have a funny story about that you can share? About both. ของผม It doesn't have to be about both. You could just have a funny story about like แบบขำๆก็ได้ค่ะเกี่ยวกับใครก็ได้ ถ้าถามหรอจริงๆมันเป็นซีนก่อนมันจะมีซีนก่อนหน้าที่จะถ่ายซีนนี้แหละครับเขาคือทุกคนอ่ะวันนั้นมันมาเช้าแล้วก็คงก่อนหน้ามันมีงานอะไรเงี้ยครับทุกคนน่าจะนอน แล้ว ไม่รู้วันนั้นทุกคนเป็นอะไร พูดผิดพูดดาหรอกอะผิดถูกจนแบบเป็นอะไรกันนะ เราไม่ใช่แค่นั้นด้วยแบบแล้วเป็นโลเคชั่นวันนั้นคือแบบทั้งเรือทั้งรถแล้วก็ต้องหยุดแล้วก็ต้องเริ่มใหม่วันนั้นแบบเกิดอะไรขึ้นเนี่ยก็แต่ผ่านได้ครับ Okay ค่ะ so he said that it is the scene right before Kenji's like the scene that Kenji mentioned. So of course we haven't seen it, but he said that what was so special about that scene is because one, the cast members they had to attend an event like the night before, so like everyone got like little sleep, and like they came to the set and they messed up the dialogue and everything. Like so much so that both was like, what's wrong with everyone today? Okay, so so that's like the first half. The second half is that not only that like the cast was not quite ready because they were so sleep deprived. The location that they had like a lot of noisy boats, noisy cars, so like they had to like stop quite often, for the noises to go away. And like as he mentioned, like everyone had to maintain themselves in character. So it was like it was a day that was quite memorable. Yeah, it sounds like it was quite a day, especially with all the boats and the noise. Okay. Let's see. So what is your favorite part of filming and what is your least favorite part of filming? ถ่ายทำเนี่ยมีแบบส่วนที่ชอบที่สุดไหมคะแล้วก็ส่วนที่แบบไม่ชอบที่สุด ชอบที่สุดคือชอบตอนที่ผู้กำกับให้เราแบบว่าไปดูที่จอมอนิเตอร์ครับเพราะว่ามันได้เหมือนเราแอบได้เห็นซีรีส์ก่อนว่าตอนมันจบตอนมันออนแล้วมันจะเป็นยังไงอะไรอย่างนี้แล้วก็ได้ดูด้วยว่าที่เราเพิ่งเล่นไปเมื่อกี้มันโอเคไหมแล้วก็เราควรปรับแก้อะไรตรงไหนหรือเปล่าส่วนอันที่อะไรนะอันที่ไม่ชอบใช่ไหมครับค่ะครับอันที่ไม่ชอบผมคิดว่าเป็นเรื่องการที่เราต้องถ่ายคอนทินิวอะครับเพราะว่าเราบางทีแบบว่ายกมือข้างนี้หรือเปล่าหรือว่าทำท่าอะไรก่อนหน้านี้เราแบบมันจะไม่คอนทินิวครับโอเคค่ะ So he said that his favorite part is when the director called him over to look at the monitor, to see what they have recorded so far. So it was like he got a little sneak peek of the series and also, got to see his acting, got to see, and check if everything is all right and everything. That's his favorite part. The least favorite part is when he had to continue from
the previous scene. Like maybe the scene was, like the day before, or like quite a bit of time prior. So it was difficult to try to recall the like specific details. For example, was he raising his right hand or was it his left hand? Like all those little details, just to make sure that everything comes out as good as possible. That sounds really heavy. It sounds like a lot. It's a serious answer. Yes, it's very serious, but it's okay. It's okay. What about for Bo? What's his favorite part? ก็ที่ชอบที่สุดก็จะเป็นตอนที่เล่นแล้วผู้กำกับบอกว่า โอเคค่ะผ่านค่ะแล้วก็แบบยิ่งถ้าเป็นซีนที่ใช้เทคน้อยๆแบบ1เทค2เทคผ่านเนี่ยแบบแฮปปี้มากอะไรเงี้ยแบบพวกเราเก่งนะแล้วก็ได้แบบหันมาบอกเคนจิเห็นไหมบอกแล้วเราเก่งมากเลย อะไรแบบนี้ครับ Okay, so he said his favorite part is, when the director said cut, and like we are finished with this scene, especially when, it is a scene where they managed to do well using just, as few takes as possible, like, 1 take and 2 takes, and then like everything just like fly well. And he said he would always like say to Kenji that, see, we're good, we're both so good. That's why we only take like 1 take or 2 takes. Well, so you become boastful a little bit, but like not in a bad way, but like ประมาณว่าแบบแหมเราก็แบบทำไมเราเก่งจังเลยเลยทำนองนี้ก็มีแบบว่าอวดๆนิดนึงอะไรอย่างงี้ So if you weren't and if you weren't an actor, what would you want to do? โอเคถ้าแบบไม่เป็นนักแสดงเนี่ยอยากจะทำอะไรคะ ผมน่าจะเป็นกราฟิกดีไซน์ครับเพราะว่าที่เรียนอยู่ตอนนี้ก็เรียนพวกด้านนี้อยู่แล้วด้วยครับก็คิดว่าในอนาคตก็อาจจะควบคู่กันไปครับไปถึงการแสดงของผมด้วยแล้วก็เป็นกราฟิกดีไซน์อะไรพวกนี้ไปด้วยครับโอเคค่ะ so Kenji said that he's like studying something along the line of graphic designing right now. So if he's not an actor, then he's going to do graphic designing. And in the future, he thinks that he can, mix the two together, being both a graphic designer and an actor at the same time. Yeah, that's actually, I think Fook wants to be he would be a graphic designer. Oh, no, not Earth would be a graphic designer too. Yeah, he mentioned that. Yeah, you guys can share designs. อันนี้ก็เหมือนแบบถ้าเพื่อนในทีมนี่ก็มีฟลุกเนาะที่เขาก็บอกว่าค่อนข้างจะมาสายกราฟิกดีไซเนอร์เหมือนกันนะคะเอิร์ธฟุกมันเรียนกำกับเลยมันเรียนนิเทศเรียนเกี่ยวกับทำหนังyeah they were on the same day so I got ไม่ได้อยู่นั้น I wasn't there but I know come on hey you know your boys คือเมื่อกี้พี่แบบว่าเข้าใจผิดกันเนาะจริงๆแล้วเป็นพี่เอิร์ธนะคะที่น่าจะมาสายกราฟิกดีไซเนอร์เหมือนกันOkay, what about you, Bo? What would you want to do if you were an actor? โบ๊ทเลยค่ะก็พนักงานดับเพลิงเจ้าหน้าที่ดับเพลิง เพราะว่าด้วยแบบตอนเด็กๆคือแบบผมเคยเห็นแบบสถานีดับเพลิงใกล้ๆบ้านอะไรเงี้ยแล้วเห็นเขาใส่ชุดว่ามันเท่ดีแล้วก็ดูเป็นงานที่แบบอันตรายแล้วก็ท้าทายด้วยครับส่วนตัวก็แบบชอบดูแบบชอบดูเป็นสารคดีที่แบบเหมือนเขาไปดับเพลิงอะไรแบบเนี้ยOkay. So now both answer might shock quite a few people. He said that if he's not an actor, then he would like to be a fireman. Yeah, because he said that when he was growing up, near his house was a fire station. So he got to see firemen at work, and he thought that the job is quite challenging, and it seems both dangerous and exciting. So
if he's not an actor, then he's a fireman. Oh wow, do you like doing extreme sports, or do you like are you very athletic? Well, you must be athletic because you go to the gym. But like, do you like playing sports too? Do you like being really active? อ่าก็คือโบทนี่แบบมาสายแอคทีฟไหมคะแบบชอบเล่นกีฬาแบบว่ากีฬาแบบว่าเสี่ยงสุดๆอะไรอย่างนี้ชอบไหมหรือว่าแค่ชอบไปยิมเฉยแค่ชอบๆเพราะ ไป น้อง ยิ เคน ม จิไปยิม ใช่เพราะว่าแบบด้วยความตัวเองเป็นตั้งแต่เด็กเลยครับสกิลกีฬาอ่อนมากใช่ อ๋อ จะมีซึ่งโตมาแล้วก็แบบมาเล่นยิมอะไรแบบเนี้ยแล้วก็เริ่มแบบเริ่มเหมือนเริ่มชอบอะไรแบบนี้ขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆใช่ Okay. He said that, when he was young, actually his athletic skill is not quite up to par. That's like it has always been his weak point. It was only when he's a little bit grown up, and he started going to the gym, and that, his balance and everything just got a little bit better. Yeah. I mean, I'm not gonna, but yeah, he's very nice. ดูแลตรงนี้แป๊บหนึ่ง In the meantime, I can make boats. Okay. I'm just kidding. All right. Okay. เป้าหมายในวงการนะคะที่เป้าหมายในวงการอะไรชีวิตฉันนี่ขนาดฉันอ่านภาษาไทยฉันยังงงอ่ะคิดดู เข้าใจท่านี้ไหม I get to relax now. Great. I'm reading in Thai, but I'm confused, myself. What เป้าหมายขอโทษฉันอับอายชีวิตตัวเองมากทำไมฉันเป็นคนแบบนี้น้องตั้งเป้าหมายของตัวเองในวงการบันเทิงไว้ในจุดไหนคะ Okay. So the question is, what kind of aim or goal have they set for themselves concerning, like their roles in the entertainment industry? โอเคครับ ถ้าผมนะครับ ยังไม่ได้วาดแผนอะไรขนาดนั้นเกี่ยวกับอนาคตในวงการนี้ครับ แต่ว่าที่หลักๆเลยก็คือคาดหวังกับซีรีส์เรื่องนี้ว่าแบบเราแสดงออกมาอยากเห็นกระแสตอบรับแล้วก็ผลงานตัวเองจากเรื่องนี้ก่อนว่าผมทำได้ออกมาดีไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ Okay ค่ะ So Kenji said that he hasn't actually set a goal concerning, his future career in the entertainment industry just yet. He would like to focus more on the result of, My Secret Love for now. He would like to check the feedback. He would like to check if, if he's good enough to go forward. I mean, we like you, so yeah, maybe. ไม่เยอะทุกคนเลิฟน้องเคนจิอยู่นะคะ กำลังใจดูก่อน มินิฮาร์ท โอเคโบ๊ทค่ะ ก็ของโบ๊ทเหรอครับ ถ้าเป็นแบบที่วางไว้ในอนาคตคือ อยากจะเป็นคนที่ไปไหนใครก็เห็น เหมือนไปอยู่ตรงไหน ก็แบบเหมือนไปในวงการเพลงก็เห็นโบ๊ทไปในหนังก็เห็นโบ๊ทอะไรแบบนี้ครับใช่คือเหมือนแบบโบ๊ทพยายามเวลาที่โบ๊ทจะทำอะไรสักอย่างโบ๊ทจะวางภาพตัวเองในตรงนั้นไว้ใหญ่ๆก่อนเพราะว่าโบ๊ทจะตั้งใจที่จะทำตอนณปัจจุบันเนี้ยให้มันไปให้เหมือนให้มันเต็มที่แล้วมันก็จะไปในจุดใหญ่ๆได้อะไรแบบนี้ก็ไม่รู้หรอกว่าจริงๆเราจะไปถึงตรงนั้นได้ไหมใช่แต่ว่าเรามโนภาพเอาไว้แบบนั้นครับโอเคค่ะ So both said that he likes to dream big. Whatever it is that he decides to do, he always, picture himself like at the top of the chain and everything. And he is going to work hard and try to see if he can actually bring himself to that point. He would like to be someone that you can, that you can just see everywhere, no matter where you go. Like, if you are looking at singers, you see both. If you are watching movies, then, hey, there's both.
boat. And if you are watching the series, of course, he would like to be there too. So that's his aim. Very ambitious. I like it. All right, Jamie, you're up. Your next question. Okay. Yeah, they have a couple I'm just questions. relaxing over here. Yeah. No, at least there is, there's some point that I'm here, Like, why the hell is she there? You just This is your You're section. Take You're it away. here to advertise your channels. Oh my gosh, man. Okay. อันนี้คือแบบว่าแบบส่วนตัวมากเลยสงสัยมีคนอยากซื้อของขวัญให้ I said like this one is is quite like up close and personal questions. Maybe someone want to buy a present for them. They want to know what they want for their birthday present. So ของขวัญวันเกิดอยากได้อะไรจ้ะ เอาแพงๆเลยลูกสงสัยแฟนคลับอยากส่งให้ Well, if they want to send me a present, they can send it. No, just kidding. It's probably pretty. Mana, don't think I don't know what you're gonna say. No. Calm down. อยากได้อะไรน้องเคนจิ น้องเคนจิก่อนได้เลยค่ะ ผมอะไรก็ได้อะไม่ได้อะไรก็ได้เลย ไม่รู้เหมือนกันได้หมดเลยอะครับ เอางี้ดีกว่าพี่เปลี่ยนคำถาม อยากได้ของขวัญวันเกิดอะไรจากพี่โบ๊ท Okay, so Jamie decided to switch the question midway. She would like to ask, what birthday present would Kenji like from boat? Specifically from boat. But tell her why I asked this because he didn't say what he would like to have, I see. So The reason why she anything. decided to change the question is because concerning the original question, Kenji said he really have no idea what he would like for his birthday. He would just be happy with anything, like just send whatever over and he'll be happy. So that's why Jamie decided to step up the question a little bit. See? ตอบลูก ได้เทรนเนอร์5 เดือนครับผมจะได้มีซิกแพคสักที Okay, so Kenji would like to ask Boat to be his trainer for 5 months, so that's the way he would be able to get a six pack. ไหวไหมบอล Doesn't he take you to the gym now, though? โค้ชยังไม่มี อะไรนะ And I mean, Boat said that even he himself doesn't have a six pack, so I mean that's a tall order. That's a tall order. Did you screen these fan questions? I want to see. โอเคบอสคำถามแรกอยากได้ของขวัญวันเกิดอยากได้อะไรครับถามนี้ก่อน Okay, so we're going to take care of the, like what things do you want for your birthday first? ของขวัญวันเกิดอยากได้อะไรล่ะครับอยากจะตอบว่าอะไรก็ได้นะแต่ว่าน้องตอบไปแล้ว He said he would, he would actually like to say, whatever it's fine, but I mean, since Kenji already answered that, he would think of something else. When are your guys' birthdays? จริงๆแบบผมไม่เคยแบบว่าขอของขวัญวันเกิดใครแบบว่าเจาะจงว่าอยากได้อะไรเลยเพราะว่าส่วนตัวผมมองว่ามันเป็นสิ่งที่เขาอยากจะให้เราอ่ะเพราะฉะนั้นเขาก็จะเลือกเองว่าอันเนี้ยมันเหมาะกับโบ๊ทนะอันเนี้ยมันเหมาะกับเคนจินะเขาเลยให้อะไรเงี้ยครับแต่หรือจริงๆแค่ถ้าจะแบบให้เรื่องจริงแค่คำอวยพรก็พอครับก็โอเคแล้วครับ His answer is so absolute team
I was going to say that his answer makes him sound so handsome. Oh my god พระเอกมาก อ้วกว่ะ Okay. So what he said is that he he has never asked anyone for a specific birthday gift before because he believes that it is a gift for him, so it should be up to to the giver to decide that oh, this thing is good for both, this thing is good for Kenji, so we should give those to them. But at the end of the day, if he really has to choose, for a birthday present, he said that he is going to be quite happy with just a few words, some blessings, have a nice birthday. He'll be perfectly happy with that. absolute team That is why I said this answer makes him like oh ตอบได้หล่อมากเลยค่ะ หล่อมาก Okay so now อยากได้อะไรจากน้องเคนจิ Now to the second question. What would you like from Kenji for a birthday present? อะไร อย่าโกรธพี่นะสนุก มีแต่ความคิดชั่วร้ายไม่ดีเลย อะไรอ่ะก็เอางี้ก็พวกเราตอบแบบนี้กันเองอ่ะพอเราไม่แบบว่าเจาะจงว่าใครเป็นคนให้ของขวัญใช่ไหมบางทีมันก็นึกไม่ออกถูกว่าอย่างสมมติตัวพี่อย่างเงี้ยถ้าถามเนี้ยพี่อยากได้อะไรจากโบนี่อยากให้เป็นแฟนนิยายให้จบสักเรื่องหนึ่งสมมติพี่ใช่ป่ะถ้าพี่อยากได้อะไรจากลูกพี่ไม่ต้องการอะไรอ่ะแค่เขาวาดการ์ตูนเป็นการให้พี่ก็มีความสุขที่สุดแล้วอ่ะคือไม่ได้อยากได้อะไรอ่ะคืออะไรเงี้ยประมาณเนี้ยนึกออกปะอยากได้อะไรจากน้องเคนจิอยากให้น้องเคนจิแบบว่าแสดงซีรีส์ของพี่ตลอดไปอะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยก็ใช่ป่ะแปลดิOkay. So Jamie made excuses for herself that the reason why she has to push for this question of what would both like from Kenji is because because they were being so vague about what they want for their birthday. Like they're not being specific at all, and that's like I mean, she said if it were her, if it were her birthday and she has to ask like specific people, like, what she would like them to give her for her birthday. She said that, for me, she would like me to finish translating another one of her novels. I would also like that for my birthday. And if it were her daughter, then she would not ask for more than a little bit of drawing saying that she loves Jamie and everything. And if it's concerning Kenji, then she would like Kenji to always take part in her series. Oh, it's cute. เนี่ยยาวขนาดนี้แต่ตาโบนแล้วค่ะ โบมาไม่ลืมไม่ได้ลืมไม่มีใครลืม So see, Kenji, you have a big future here. น้องเคนจิงานค้างอยู่นะคะ น้องเคนจิบอกว่าไม่เอาได้ไหมฉันอยากหนีไปจากมัน น้อง กลัวแล้วอะไรอย่างเงี้ย ตอบ But needs to answer, I think. ไม่ขอเป็นแบบเป็นของอะไรกันครับก็ไม่รู้ว่าแบบตัวเองแบบอยากได้อะไรก็ให้น้องแบบอยู่เล่นซีรีส์กับผมแบบถ้ามันมีเรื่องอื่นก็อยากแบบน้องเล่นกับผมไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับไม่อยากเปลี่ยนแฟนแล้วอะไรอย่างเงี้ย Stop it. I need to know you stop doing the hand gestures. Okay,
So Boyd said that he doesn't want to ask for, any physical thing because at the end of the day, he really doesn't know what he wants. But if he can ask Kenji for anything, as his birthday present, then he would like to ask that, should they have other future series together for Kenji to always, like be with him and be his couple because, they are they are so good together that he doesn't want to, pair up with any other person. Yeah, okay, that's nice. That's good. Well, y'all just shipping each other. I don't even need to be here. I say no more. I say no more. Why are we here? I don't know. I don't know why I'm here. I thought my job was done. Okay. Wait, I'm just choosing the question. Okay. Okay, because some of them are the same questions like you asked already. So, all right. This question is quite similar to your question, but I ask anyway. ความรู้สึกที่รู้ว่ามีแฟนคลับคอยซัพพอร์ตรู้สึกยังไงแค่เนี้ย So, what does it feel? What does it feel like to know that you have fan clubs who are, always willing to be there to support you? Food support. สำหรับผมมันก็รู้สึกแบบว่าเหมือนมีคนคอยให้กำลังใจเราตลอดนะครับก็อย่างที่เขาซัพพอร์ตเราเนี่ยนะครับอย่างปกติแล้วก็จะมีถ้าในชีวิตก็จะเป็นแบบเพื่อนซัพพอร์ตพ่อแม่ซัพพอร์ตหรือว่าพี่น้องอะไรอย่างงี้ซัพพอร์ตแต่ถ้ามีคนอื่นที่แบบไม่ได้เกี่ยวข้องกับเราเลยแต่ว่าเขาชอบในตัวเราแล้วเขาเห็นอะไรบางอย่างในตัวเราก็ยิ่งทำให้รู้สึกว่าแบบได้กำลังใจมากขึ้นไปอีกครับ Okay. So he said that it's like it's like receiving a lot of encouragement, to know that there are people out there who are not like directly related to him, not his like close friends, anything, but they like him for who he is and always there to offer him support and encouragement. So it makes him really happy. Both. ก็มันรู้สึกมันคล้ายๆกันแหละครับมันเหมือนแบบเรามีครอบครัวเพิ่มอีกบ้านหนึ่งหรือเปล่าแต่อันนี้โบ๊ทรู้สึกว่าเหมือนบางทีบางเรื่องนะครับมันแบบเขาไม่จำเป็นต้องแบบดีใจกับเราก็ได้แต่ว่าเขากลับดีใจกับเราก่อนหน้านี้ที่โบ๊ทไม่ได้เล่นซีรีส์ครับเขาก็คุยกับโบ๊ทในไลฟ์อะไรเงี้ยครับว่าแบบแบบที่โบ๊ทไม่ลองไปแคสดูอะไรโบ๊ทได้แล้วก็ได้เล่นซีรีส์จริงๆเลยแต่ว่าแบบโบ๊ทก็ไม่ได้คิดว่าเขาจะแบบอะไรมากเลยพี่โบ๊ทเล่นซีรีส์อะไรเงี้ยเขากลายเป็นว่าเขาแบบดีใจกันมากแบบโบ๊ทจะมีซีรีส์แล้วบางคนที่แบบไม่เคยดูซีรีส์วายก็จะดูเพราะว่าโบ๊ทเล่นอะไรแบบนี้ครับเพราะแบบรู้สึกเหมือนกับว่ามันฟีลเหมือนคุณพ่อคุณแม่โบ๊ทเขาไม่ได้ดูหนังแล้วอยู่เขาจะมาดูโบ๊ทเพราะโบ๊ทอยู่ในหนังอะไรแบบนี้ครับมันเป็นความรู้สึกแบบอบอุ่นมันบอกไม่ถูกเหมือนกัน Okay, so for both, first you said it is quite similar to Kenji's answer, obviously, but it is quite touching for him to know that it's like he has another family. Like the fans are his family, always supporting him. He said it is a very nice feeling to know that now he has people who are going to be happy for him when there are good things in his life. Like before, sometimes he went on live, and like updating people on what's going on with him, and then when he told the fans that he is now going to be part of a series, everyone was just so happy for him, happy that he's going to be on a series. And some of these fan clubs
they don't watch BL exactly, but they are going to watch My Secret Love because they know that both is going to be in it. So he said it's just like, with his parents. Like he said, his parents don't really watch movies, but I mean, they know that he's going to be a part of it and they're going to watch the movie for sure. So it is that same warm feeling that he has with his fan clubs. It's something just really touching. Okay. Well, this is like quite a cute question. I mean, I don't really need to ask them, but I think the fan club will be so happy to know. It's like they just want to know what kind of snacks they like to eat. Oh, So Snacks? but yeah, snacks. yeah, she said. For me, I feel like it's like cute. I can imagine this person who asked you waiting to hear. So Okay. I'm just gonna ask them. Okay, it's just Okay, So I feel like it's cute. I can imagine how old is the person who asked those. โอเคคำถามนี้ก็จริงๆมันเป็นแบบคำถามน่ารักเนาะพี่ก็แบบว่าพี่คิดว่ามันน่ารักดีเนาะก็เลยถามคิดว่าแฟนคลับพวกเราก็คงอยากจะรู้อ่ะเนาะเขาน่าจะรอฟังคำตอบอยู่ก็คือเขาอยากรู้ว่าพวกเราชอบกินขนมอะไรน่ารักเนาะผมน่ารักอ่ะพี่ชอบเป็นการส่วนตัวชอบกินขนมอะไรลูกผมไม่ได้เฉพาะว่าประเภทอะไรแต่ว่าชอบขนมเปรี้ยวๆอะไรก็ได้ที่เปรี้ยวเยลลี่เปรี้ยวเค้กสตรอเบอรี่เค้กเปรี้ยวอะไรเยอะชอบอะไรเปรี้ยวๆครับ Okay. So Kenji said he doesn't have like, a particular brand or particular type of snacks that he likes, like especially, but he enjoys having sour things. So, like sour jelly or like strawberries, just sour things. I'm sure your fan club would like to know so they can send you the food support that you like. ทั้งหมดนี้ก็คือเพื่อจะได้แบบว่าถึงเวลาฟู้ดซัพพอร์ตเราจะได้แบบส่งของที่น้องเคนจิชอบให้กินได้ถูก โอเคบอสแพงๆเลยพูดเล่น ใจเย็นนะ พูดเล่น โบทบอกเป็นชื่อร้านมิชลินเลยนะ ถ้าเป็นขนมโบทชอบกินคุกกี้นิ่มอะคุกกี้มันนิ่มๆชอบเปล่ามันนิ่มๆอร่อยชอบ Okay. So both says he enjoys soft cookies. Your tastes are very quite different than Kenji's. Kenji likes soft things and you like too sweet things. อันนี้คือแบบว่ารสนิยมเราไม่ตรงกันละคนหนึ่งชอบเปรี้ยวคนหนึ่งชอบ They're not supposed to like everything, No. Like, so it's good combinations. เราก็ทำให้เปรี้ยวๆน้องก็จะได้กินกับโบทได้ด้วยโบทก็กิน จะได้ไม่แย่งกันอะไรเงี้ยเนาะ จะได้ ค่ะ Okay, so what both said, well, I mean, he said that, if the fans are going to send him soft cookies, they can try to send one with sour filling, so that way Kenji can enjoy them too. Okay, cool. You guys, if you guys ever want to send them food support, please, just fulfill both requests to make sure that there's some sourness in the cookies so that we can share. Cool. Okay, I'm not พี่ไปปั่นแท็กแล้ว โอเคwe will finish soon. So the last question is not really a question, but เคนที่ทำดีมากลูกbut it's just what they want to tell them to give them some messages. So
เขาก็บอกว่าอยากจะบอกว่าพวกเราพี่ๆจะคอยเป็นกำลังใจและซัพพอร์ตให้น้องสู้ๆต่อไปนะคะจะรักเอ็นดูอยู่เป็นกำลังใจให้เสมอนะคะน่ารักเนาะ น่ารัก So that was just something nice from the fans. And they said that they will always be there to support the both of them, and we will always love them and adore them. So always be sure to know that you have that backup. Mhm. They're very lovely boys. So yes, they deserve all the love in the world. So I agree. Is there any more questions, Jamie? No, most of the questions are actually quite. I'm doing tag now, like doing tag. The trending, the hashtag trending. Right, Anyway, right. Most of the questions are very similar to what you have already asked. Okay. So that's right. all from my side. So. Okay. So guys, everyone who's listening or not listening, watching the episode, or don't forget to actually trend today on Twitter for the episode. I know for international fans, it's on YouTube, so the rerun is on YouTube, and then the actual episode airs on Channel 3. I'm gonna memorize that by heart now. But make sure you trend. Make sure you follow the boys. Make sure you follow Jamie, so that way you'll see her on Twitter sometimes twittering away. So make sure you follow her because she's the actual writer of the novel. Make sure you follow Ronnie because she translates the novels. She's working really hard to get that out to you guys. I promise. Follow Kenji and Boat in all the various platforms. Make sure you keep following them. I'm sure more good things are to come from them. So I'm very excited to be just on the start of their journey together. So hopefully they can go farther. Hopefully they can come back once the series is over, so they can talk about their experiences and go over their favorite moments. Maybe do a recap at some point down the line in the future. Yeah, you can relay that message to them. Although I think Kenji understands me most of the time. นี่ก็คือเขาก็แบบว่าอยู่ด้วยความหวังนะคะว่าแบบต่อไปในอนาคตซีรีส์ออนแอร์แล้วอาจจะแบบกลับมาให้เขาสัมภาษณ์ต่ออีกสักรอบนึงอะไรอย่างเงี้ย มีอะไรแบบว่าแปลกใหม่อัปเดตก็มาแชร์กัน เมาส์มอย Okay. All right, so thank you all for watching the episode. I hope you enjoyed it, and I hope you all have a good weekend wherever you are. And say goodbye to the boys. Bye. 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 ไปปั่นแท็กนะไปปั่นแท็กด้วยให้กดเข้าไปในแฮชแท็กMy Secret Lab EP3 แล้วหนูก็รีทวิตมันทุกอันเลยนะคือถ้าสมมติว่าไม่รู้จะทวิตอะไรรีทวิตทุกอันไปเลยโอเคแบบพี่เห็นความบ้าคลั่งของพี่ไหมเอาให้ได้ไงลูก So Jamie was sleeping, but Jamie has a finishing. Jamie was just like to I tell them like how to